Markus Jürgenson, Eesti Flora võitis täna kontrollmängus Tallinna Leegioni, skoor 14-0. Siin väga palju kommentaare vist ei ole vaja selle skoori kohta öelda. No ja eks taseme vahe on ka niivõrd suur, et ega see midagi üllatavat ei ole, et nemad mängivad vist teises liigas. Et tänane mäng oligi rohkem treeningu eest, et harjutada seda rünnaku lõpetamist ja realiseerimist. Ja oligi esmärk lüüa palju väravaid ja õnneks selle ülesande saime täidetud. Sul endal tuli see päris hästi välja, et lõid 7 väravat, millal viimati või kas üldse oled nagu nii palju väravaid löönud? No ikka üle trenni löön, jah. Ei, see on nüüd pool naljaga, et ei, mängus ei ole, aga noh, mis siin ei maksa üle tastuda, et siin oleks võinud iga üks nii palju lüüa. Siin kui mängu algus oli selline natukene võibolla problemaatiline, et ei saanud seda vastaste kaitseliini lahti arutada, aga tuli seal ka suluseise mingi 8-9 tükki 20 minutiga, et mis siis edasi nagu juhtus? Jah, eks nad natuke me ei olnud valmis, nad nii kõrgele ma seda kaitseliini ajavad, et siin Marko Poolel ütles, et 27 minutit läks meil aega enne, kui nii-öelda lahti muukisime selle suluseisu nipi nii-öelda, aga pärast seda juba saime nii-öelda aru, kuidas on mõistlik nende vastu mängida ja siis hakkas nüüd väravaid tulema. Ja hakkasin külma sinuast pikalt nagu kinni hoidma. Laupäev on nüüd järgmine mäng. Tõenäoliselt tunduvalt tugevam vastane Paide linnameeskond, kes ilmselt ka treeningmängus midagi lihtsalt ei kingi. Ei, kindlasti mitte, et nendega on alati huvitavad mängud. Ja, et, eks me peame nüüd vaatama, meil on väga palju mängijad on Venemaal noortekoondisega. Koos siis on nõhuke, et püüame kahe päeva keele taastuda, aga eks siin hooaja ettevalmistusel ikka on nii, et mängud tulevad vähe raskemalt, et füüsilise treeningu pealt seda mänguilu suudame võib-olla vähem pakkuda kui hooaja käigus.